Беригиз, чыгъарыгъыз, Аллах берген рысхыдан чыгъарыгъыз, дейди Аллах Субханаху уа Тагъала. Адамны рысхысы, малы аз боллукъ тюлдю садакъа бергенден. Ауругъанларыгъызны садакъа бла сау этигиз, дейди Файгъамбар. Аллахны саламы болсун анга. Хакъ керти болуп, таша берилген садакъа гюнахланы да кечед, Аллаху Тагъаланы ачыуун да кетеред, дейди, адамгъа. Аллаху Тагъала ол берген садакъанг бла сеннге келе тургъан бир къыйынлыкъ болсун, ауруу болсун, бир зат сакълагъан этед. Такъый десе, сенден отражать этед, дейди, аман затланы, садакъангы себеби бла. Сен бир кесек акъыллыракъ, сеннге ол акъылны Аллах берген. Бир кесек тирлигинг бар эсе юсюнгде, Аллах берген, тамбла алгъан этерикди. Ненча тири, ненча тири къуругъанды, ненча тири ауушханды, джетелмей муратына. Ол тирлигинги да, акъылынгы да, кёзюнгю да Аллах беред. Ол Аллах бергенден бир кесекчикни чыгъар, дейди Аллаху Тагъала. لا إله إلا الله. Махтау болсун джерлени, кёклени джаратхан Аллаху Тагъалагъа, бизни муслиманла этип джаратхан, берген бизге акъылны, кёзлени, къулакъланы, берген бизге Аллаху Тагъала тилни. Шукур этебиз Аллахха, зикир этебиз Аллахха, тилек тилейбиз бир Аллахдан. Махтау болсун бизни иман бла, дин бла Рамадан айгъа джетдирип, Аллаху Тагъаланы «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن» деп, «شهر رمضان», Рамадан ай, ол айды, ол айда тюшгенди, дейди Аллаху Тагъала, Къуран. Айтады Аллаху Тагъала Къуранда: «الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون», деп. Ала, дейди Аллаху Тагъала, муслиман, муъмин адамлагъа айтады: «ينفقون أموالهم بالليل والنهار», деп, берелле, дейди. Кеслерини рысхыларындан, Аллах берген мюлклеринден берелле, дейди, чыгъаралла, дейди. «بالليل والنهار», кече да, кюн да, дейди. «سرا وعلانية», таша да берелле, дейди, садакъаны. Ачыкъ, адамла билип тургъанлай да берелле, дейди, садакъаны. «فلهم أجرهم عند ربهم». Аланы сууаплары Раббилериндеди, дейди. Аллах разылыгъы ючюн этелле, и аланы ол сууаплары Аллахдады, дейди, Субханаху уа Тагъала. Садакъады бюгюн. Садакъа деген сёз сыдыкъ деген сёзден келеди. Сыдыкъ деп правдивостьха айтылады. Правдивость деген сёзден чыгъады, сыдыкъ деген сёзден чыгъады садакъа деген. Садакъа деп не ючюн айтылгъанды? Муслиман, не ючюннге бизде ислам динде садакъагъа садакъа деп не ючюн айтылгъанды? Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «الصدقة برهان», дейди. Садакъа ол бурханды, дейди, далилди, дейди, адамны Аллахха ийнаннганына. Сыдыкъ, ол правдивость, Аллахха ийнаннганса, Аллахха ийнаннганынг ючюннге, Аллах разылыгъы ючюн чыгъаргъан этесе Аллах берген рысхыдан. Сени иманынгы далилиди садакъа. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтхан: «تصدقوا ولو بشق تمرة», деп. Беригиз садакъа, дейди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, финикни джартысын беририк эсегиз да. Биз билебиз, Файгъамбар, Аллахны келечиси, бир затны ариудан кёргюзтюрча деп, бир кёптюрюча деп, хар айтхан сёзю Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам, ол кертиди, ол хакъды, ма болгъаныча. Былай ариулукъгъа деп, для красоты деп, бир затны кёптюрюрге деп айтылмайды, огъай. Если Файгъамбар, Аллахны саламы болсун, айта эсе, беригиз садакъа, башха джукъ тапмай эсегиз, финикни эки бёлюгюз да, бир джартычыгъын беригиз дей эсе, этерге керекди. Анда хайыр барды. Ол базманнга салыннган этерикди. Аны берекетин кёрлюкдю. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам башха хадисинде айтады: «ما من يوم», дейди, джокъду бир кюн, дейди, «إلا ملكان ينزلان», эки мёлек тюшюп айталла, дейди: «اللهم أعط منفقا خلفا», я Аллахым, ол садакъа чыгъаргъаннга рысхысына къош, дейди, «وممسكا تلفا», ол къызгъанчха, дейди, ол джукъ чыгъармагъаннга, я Аллахым, къурут дейди. Таляф десе, къуругъан дейди. Къурут дейди аны рысхысын. Дагъы уа алимле, рахматуллахи алейхим, ма бу хадисни айтхан сагъатда ала айталла, дагъы уа яумия дейле. Хар кюн сайын этилген тилекди. Эки мёлекден хар адамгъа келип, энди сиз ангылаймысыз, джарты финик неге керек болгъанын? Хотя бы джарты финик бла. Садакъа. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقكم الله. Беригиз, чыгъарыгъыз, Аллах берген рысхыдан чыгъарыгъыз, дейди Аллах субханаху уа тагъала. Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам башха хадисинде айтады: «ما نقص مال من صدقة». Адамны рысхысы, малы аз боллукъ тюлдю садакъа бергенден. «داووا مرضاكم بالصدقة». Ауругъанларыгъызны садакъа бла сау этигиз, дейди Файгъамбар. Аллахны саламы болсун анга. Буруннгу алимле, табигъийле, сахабала, рахматуллахи алейхим, бир къыйналгъан зат, бир бушуу затлары болуп, я Аллахым деп дуа этерик болсала, дуа этерлерини аллы бла садакъа берип, садакъа чыгъарып, алай дуа этгенле. И айтхан этгенле, хакъ керти болуп, дуаны аллы бла берилген садакъа мустаджаб болургъа дуанг энтда бир себеп болады. Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам айтхан: «سبعة الذين يظلهم الله يوم لا ظل إلا ظله», — деп. Джетеулен, дейди, Аллах, джети адам боллукъду, Аллаху Тагъала къыямат кюн салкъын болмагъан заманында кесини салкъынына джыярыкъды, дейди. Аланы бири кимди? Таша садакъа бериучю. Джашауунда бир кере берген тюл, эки кере берген тюл. Адеби барды. Ай сайын, джума сайын. Унутмагъыз, Аллаху Тагъала садакъагъа размер салмагъанды. Джарты финик беририк эсенг да, садакъа берип турады. Ыйыкъ сайын, ай сайын. Файгъамбар алейхиссалату уассалам къалай айтады? Къыямат кюн кими белине, кими бойнуна, кими аузуна дери теринде батып тургъан сагъатда, ол таша садакъа бериучю Аллаху Тагъаланы ол этген салкъынында тургъан этерикди. «ومن يعمل مثقال حبة خيرا يره». Букъу чакълы бир хайыр этсенг да, сен аны кёрмей къоярыкъ тюлсе. «الصدقة، الصدقة السر تطفئ غضب الرب». Хакъ керти болуп, таша берилген садакъа гюнахланы да кечед, Аллаху Тагъаланы ачыуун да кетеред, дейди, адамгъа. Гюнах этдинг, бир тапсыз зат этдинг, тауба этдинг, андан сора не этерге керекди? Таша садакъа бер. Азчыкъ бере эсенг да. Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам айтхан: «لا حسد إلا في اثنين». Джокъду зарлыкъ-тарлыкъ этерча эки адам болмасала, деген. «رجل آتاه الله القرآن», бир эр киши, Аллаху Тагъала анга Къуранны бергенди, дейди. Кёлюне сау Къуранны джыйгъан, сау Къуранны азбар этген. И кече да, кюн да ол Къуранны окъуп, Аллахха къуллукъ этед. Ол биринчи. Экинчиси, «رجل آتاه الله المال». Бир эр киши, дейди, Аллаху Тагъала анга рысхы бергенди, дейди. Ол кече да, кюн да ол Аллах берген рысхыдан садакъа чыгъарып турады, дейди. Сиз бир къарагъыз, Къуранны берген адам бла рысхы берген адам тенг этеди. Файгъамбар, Аллахны саламы болсун, Аллаху Тагъала бир джерде ол адам Аллах берген рысхысын чыгъарып турса, тенгдиле. Сиз Къуранны азбар этип, кечеле бла Къуранда сюелип, Къуранны окъуп, къуллукъ этип тургъан адамгъа тенг болады. Просто садакъа берип турады, субханаллах. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам айтхан: «صنائع المعروف», садакъа берген, къарнашынга болушхан, ма бу сууап иш, дейди. «صنائع المعروف تقي مصارع السوء», аман, къыйынлыкъ затладан сакълайды, дейди. Берген садакъанг, берген садакъанг, сууабы, Аллахны аллында дараджанг, аны тышында Аллаху Тагъала ол берген садакъанг бла сеннге келе тургъан бир къыйынлыкъ болсун, ауруу болсун, бир зат, сакълагъан этед. Такъий десе, сенден отражать этед, дейди, аман затланы, садакъангы себеби бла. «ولو كان فاسقا أو ظالما», фасыкъ адам болса да, зулму адам болса да, зулмучу адам болса да, садакъа берген адам болса, Аллаху Тагъала кёп заранны, кёп адамны ол адамдан тыйгъан этед. И сен ангыламайса, бу зулмучу бай нек туруп турад деп, нек юйю къурумайд деп. Болур бериб тургъан бир садакъасы, муслиман адамны къызгъанчлыгъы къоймагъанлыкъгъа, аны болур бир бериб тургъан садакъасы. Ол аны татыуун ангылагъанды, берген садакъасы къалай сакълагъанын аны. «داووا مرضاكم بالصدقة» деген, сау этигиз ауругъанларыгъызны садакъа бла, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, Абдулла ибн Мубаракдан келеди. Бир кере бир эр киши Абдулла ибн Мубаракга келиб, бир ауруундан тарыкъды, дейди. Мен бармагъан дохтур къалмады, мен этмеген зат къалмады. 7 джыл уже ауруйма, сау болмайма, деб. Сора Абдулла ибн Мубарак айтхан: «Бир къара да, адамла джунчугъан джерде бир колодец къаз да, суу, адамла суу ичерча, колодец къаз да, сора андан сора тилек тиле Аллахдан», — дегенди ауруунга. Мен да кетдим, Абдулла ибн Мубарак айтханча этдим, дейди. Сора ётмеген эди, дейди, кюнле мен сау болгъанымда, дейди. Аллах субханаху ва тагъала Къуранда айтады: «لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون», — дейди. Сиз бирни, иманны толу татыуун ангыларыкъ тюлсюз, эм сюйген затларыгъыздан чыгъармасагъыз, юлюш, садакъа этиб, юлюш этиб чыгъармасагъыз, сиз толу неме этерик тюлсюз, дейди. Башха немесинде айтады Аллах субханаху ва тагъала аятында: «ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون». Ким кесини нафсын хорлагъан эсе, дейди, ма бу къызгъанчлыкъдан тыялгъан эсе кесин, дейди, ма бу къызгъанчлыкъдан, «فأولئك هم المفلحون». Керти къууаннганла, керти къууанныкъла къыямат кюн ол адамлалла. «ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة», дейди Аллаху Тагъала. Бу аят ансарлада, Файгъамбарны алейхиссалату уассалам сахабаларында, ансарлада, Медина ахлулада тюшгенди. Файгъамбаргъа, Аллахны саламы болсун анга, биреулен келиб, «Ачма, ашар джугъум джокъду», — дегенде, Файгъамбар юй бийчелерине соргъан: «Бармыды джукъ юйде ашатыргъа бу адамгъа?» — дегенде, «Эй Аллахны келечиси, джангыз суу болмаса, джукъ джокъду», — деген. Ол сагъатда Файгъамбар айтхан этген: «Эй, адамла, ким болса да муну къонакъгъа чакъырыб, къонакъбайлыкъ этиб ашаталлыкъмыды?» — дегенде, сахабаланы бири: «Мен этерикме, эй Аллахны келечиси», — деген. Сора ол адамны чакъыргъанды. Ингир алагъа келгенди, сора соргъан этгенди юй бийчесине: «Бармыды джукъ?» — деген. «Ол сабийлеге къалгъан бир кесек зат болмаса, джокъду», — деген. «Сабийлени джатдыр да, отха суу сал да, къайнагъанча эт, шугъур бише тургъанча, ала аны сакълай джукъларла», — деген. «Кесинг да чыракъны джукълат», — дегенди. «Ол сабийлеге болгъан ашны къонакъны аллына сал», — дегенди. «Сора биз да къуру табакъны алырбыз да, биргесине джукълатыб, неме, чыракъны ашагъанча этербиз, ол да уялмайын ашар», — деб, алай этиб, ол къонакъларына ашатыб, кече кетген этеди ол. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам экинчи кюн ол адамны чакъырыб айтхан этеди: «عجب ربكما من صنيعكما», — деб, «Сизни Раббигиз сейирсинди сизни этгенигизден», — деб. «يؤثرون على», кеслери инджиле тургъанлай, дейди. Кеслери инджиле тургъанлай, башха адамларына, муслиман къарнашларына, эгечлерине болушалла, дейди. Ол аят, ма бу аят, аланы юсюнде тюшгенди. Муслиман адам, Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, къалай айтхан: «شر ما في رجل». Эм хылымлы эр кишиде болгъан эки сыфатды. Аллах кёрюб болмайды. «شح هالع», къызгъанчлыкъ, ма къара къызгъанчлыкъ, кеси кесинден къызгъаннган. «وجبن خالع», и къызбайлыкъ, къызгъанчлыкъ бла къызбайлыкъ. Къоркъгъан, «جبن خالع» десе, джюреги ичинде орун табмай алай къоркъгъан, дейди. Андан да къоркъат, адамдан да къоркъат, факъырлыкъдан да къоркъат, машинадан да къоркъат, неден, не затха барса да, къоркъуб сакъ болуб турады. Эм бек Аллах сюймеген эки сыфатды. Энди бу немеге, бу аятха къарагъыз. Бу аят, уаллахи, бизни юсюбюзден тюшген деб айтсакъ, преувеличивать этерик тюлбюз. «يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم». Эй, Аллахха ийнаннганла, чыгъарыгъыз, садакъаны беригиз ол Аллах берген сизге рысхыдан, дейди. «ولا تيمموا الخبيث منه تنفقونه ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه». «ولا تيمموا», дейди. Сора, дейди, берген сагъатыгъызда эм аман, кесинге къоймазлыкъ затынгы берме, дейди. Ол кесинг киймеген, кесинг джаратмагъан, кесинг сабийинге кийдирмезлик бир эски затны элтиб садакъагъа берме, дейди. تنفق. ولستم بها, кесигиз а аны аллыкъ да тюл эгиз, кесигизге къоярыкъ да тюл эгиз. إلا أن تغمضوا فيه. Джангыз, дейди, амалсыз болуб, бир алыргъа керек болуб, андан сора башха хал болмай къалса, дейди, кёзлеригизни къысыб алай аллыкъ эгиз кесигиз ол затны, дейди, асыры джаратмагъандан. Сора аны не деб садакъагъа бересе? Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, не деген? Эм ашхынгдан береллей эсенг, муъмин саламатса, алай болмаса, орта неменгден бер, орта затынгдан бер, кесинг да джаратхан, кесинг да сюйген. Керек болмагъан, кесинг да киймеген киши да элтиб садакъа береме, дейди. ولا تيمموا الخبيث, дейди. Хабис затны, хылымылы затны чыгъарма, дейди, садакъагъа. Аят алай бошалады. واعلموا أن الله غني حميد. И билигиз, дейди, Аллаху Тагъала байды. Сизге керек, сизни немегиз Аллаху Тагъалагъа керек тюлдю. Къуру кесигизге керекди ол. ومن يبخل, и ким, дейди, къызгъанчлыкъ эте эсе, дейди, فإنما يبخل على نفسه. Ол къуру кеси кесине этеди къызгъанчлыкъны. Кеси кесине заран этеди ол къызгъанчлыкъ бла. Аятха къарагъыз. Аны ызындан келеди. Аны ызындан келген аят. واعلموا أن الله غني حميد. Билигиз, Аллаху Тагъала байды. الشيطان يعدكم الفقر. Хакъ керти болуб, шайтан сизни факъырлыкъ бла къоркъутады, дейди. Акъылбалыкъ болгъандан башлаб, ёлюб кетгинчинге дери адам улусу факъырлыкъдан къоркъуб джашайды. Джыйыб, джыйыб, джыйыб турады. Кеси да сакъламай тургъанлай, аджалы джетди, ол джыйгъан рысхысы неге джарайды? الشيطان يعدكم الفقر. Шайтан сизни факъырлыкъ бла къоркъутады, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтхан: اتقوا الشح, къоркъугъуз бу къызгъанчлыкъдан. فإن الشح أهلك من كان قبلكم. Хакъ керти болуб, бу къызгъанчлыкъ, дейди, сизге дери да миллетлени, адамланы къурутхан эди, дейди. Сиз кирсегиз ол ауругъа, джюрекде аурууду ол. Къызгъанчлыкъ джюрекде, бир болушайыкъ анга, бир къарайыкъ анга деб, бир хайыр затха чакъыргъанлай, бети тюрлениб, бай, саныны джартысын кесиб алыб бара тургъанча, бир кесек затны къызгъаннган этеди. Адамла барла, кеси кеслеринден къызгъаннган. Кеси кесини кийиминден, кеси кесинден къызгъаннган бар. А Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, айтханды да: إن الله يحب, хакъ керти болуб, Аллаху Тагъала сюеди, أن يرى أثر نعمته على عبده. Ол берген нигъматын, берген рысхысын къулуну юсюнде кёрюрге сюеди Аллаху Тагъала. Кесинден да къызгъаннганла барла. Неге джыяды? زين للناس حب الشهوات. Ариу кёрюннгенди адамлагъа шахауатла. من النساء, тиширыула, والبنين, сабийле, والقناطير المقنطرة, толуб тургъан алтындан, кюмюшден кюбюрле, والأنعام والحرث, малла, къойла, джерле, битим, дейди. ذلك متاع الحياة الدنيا. Ол бары хаят дуньяныкъыды ол бары. والله عنده حسن المآب. Амма Аллаху Тагъалада барды ёмюрлюк, вечность, джандет. Аллах субханаху ва тагъала Къуранда айтады: ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك. Этмегиз алай, дейди Аллаху Тагъала, къолларыгъыз бойнугъузгъа байланыб тургъанча. Къызгъанчлыкъны эм ахыр немеси. Къолларынг бойнунга байланыб тургъанча этме, дейди Аллах субханаху ва тагъала. مناع للخير معتد أثيم. Кеси къызгъаннган бла къалмайын, адамланы ичинде аллай адамла барла, башха адам, бир сууаб иш этейим, бир хайыр иш этейим, мунга болушайым, мунга бир саугъа этейим, бир хайыр зат этерге излесе, кеси кесин ёлтюргени бла къалмай, къызгъанчлыгъы бла башха адамны да чакъыргъан эди. Къой, бер манга аны да, андан джарлыла да барла, бир уасуасла айтыргъа керекди да, бир не зат болса да, тыяргъа керекди аны. Къой, андан бек инджилген да барды, къой, андан башхасы да барды, да къой, бир башхагъа болушурбуз, къой, бир бара баргъанда андан хайырлы зат этербиз деб, дуния бла бир джол табыб, адам бир хайырлы иш этеме дегенди да, аны тыяргъа керекди. Ол аурууду, кеси ауругъанча адам, башха адамны да аурутургъа излейди ол. Рамадан айдабыз. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бек сюйген садакъа берирге. Айтып тургъан: «Эй Аллахха ийнаннганла, эй муслиманла, чыгъарыгъыз бир садакъа», — деп. Айырып, Рамадан айда андан да бек. Рамадан ай къуллукъну айыды, Къуранны айыды, зикирни айыды, шукурну айыды, садакъаны айыды. Ол биз ангылагъанча тюлдю, миллионер, миллиардер болсанг, ол сагъатда чыгъарып башларгъа керек садакъа деп, огъай. Алай тюлдю, уаллахи, хар кюнюнгде, хар айынгда, хар ыйыгъынгда, я Аллахым, сеннге деп, иманынга бурханды, иманынга далилди. استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Аллаху Тааладан кечмеклик тилейик. بسم الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Къызгъанчлыкъ деген, адам къызгъанчлыкъны татыуун джаны саулай дунияда кёрген этерикди. Берекетсизлик, хайырсызлыкъ, этген иши оюлуб, этем бир рысхы келди, къууанды деб тургъанлай, ол келген рысхыда берекет болмайын, иши аллына бармайын. Уаллахи, афатлары бир да кёбдю къызгъанчлыкъны. Ислам дин муслиман адамланы, муъмин адамланы джюреклеринде Аллахха иманлары болгъан, Аллахха таяннган, таукелликлери болгъан адамланы чомартлыкъгъа чакъырады. Чакъырмайды къызгъанчлыкъгъа. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «من أحب الأعمال إلى الله», эм ашхы ишле Аллаху Тагъала эм бек сюйген, «سرور تدخله على مؤمن». Муслиман адам къыйналыб тургъанлай, бир муъмин адамны къууандырсанг, дейди. «أو تقضي عنه دينا», дейди. Не да, дейди, бир муъмин адам инджилиб тургъан, борчу болгъан, аны борчун берсенг, дейди. Бизни муъмин адамланы ол сыфатларыды, ёмюрде болмагъанды къызгъанчлыкъ, не да рысхыны джыйыб, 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 джыйыб эришген болмагъанды, уаллахи. Эришигиз, дейди, эришигиз, дейди Аллах субханаху уа тагъала, хайырлы ишледе, сууаб ишледе, къызгъанчлыкъда тюл, къызбайлыкъда тюл. Файгъамбарны саллаллаху алейхи уа саллам хадиси бар. Сизге дери болгъанды, дейди, Бану Исраилде миллетде ючеулен. Бири абрас, бири акъра, бири агъма. Болгъанды бири сокъур. Болгъанды бири тюк ёсмеген. Не къашында, не чачы, не башы, не вообще юсюнде тюк ёсмеген. Ай, аурууча бир немеди. Бири да болгъанды, дейди, проказасы болгъан, бир проказа бла ауругъан бир адам. Сора Аллаху Тагъала ийген этеди мёлекни. Биринчи ол проказасы болгъаннга ийген этеди мёлекни. Ол мёлек адам сыфатда барыб соргъан этеди: «Сен эм бек излегенинг, муратынг не эди?» — деб. Ол проказасы болгъан айтады: «Адамланы къатына баралмайма ауругъандан. Мен излейме, — дейди, — меннге Аллаху Тагъала саулугъуму ызына къайтарса», — десе, ол адам, ол мёлек адам сыфатда ол адамгъа къолу бла былай сылаб, тилек этиб, ол адам сау болады. Сора соргъан этеди: «Эм бек сюйген рысхынг не эди сени?» — деб. «Тюеле», — дейди. Сора берген этеди, «Бу сеннгеди», — деб, тюени берген этеди, тиши тюени. Ол тюк ёсмегеннге барыб, анга да сорады: «Эм бек джашауда излегенинг не эди?» «Тюк ёссе. Адамла бир уллу ауругъа санаб, къатыма басмайла, не къашым, не чачым бир тюк ёсмегенден себебли», — деб. Сора анга да къолун салыб, тилек тилеб, ёсген этеди тюгю. Сора: «Эм бек сюйген рысхынг не эди сени?» — десе, «Малла», — дейди. Сора бир ийнекни берген этеди анга да. Ючюнчюге барады, сокъургъа. «Эм бек излеген затынг не эди сени джашауда?» — десе, «Кёзлерим кёрсе», — дейди. Сора анга да къолун салыб, тилек этеди, кёзлери кёреди. «Эм бек излеген рысхынг не эди?» — дейди. «Къойла», — дейди. Анга да берген этеди тиши къойну. И ючюсюне да тилек тилейди. «Аллаху Тагъала сеннге бу тюеде берекет берсин, Аллаху Тагъала сеннге бу ийнекде берекет берсин, Аллаху Тагъала сеннге бу къойда берекет берсин», — деб. Заманла ётелле. Аллаху Тагъала затда берекет берсе, къысха заманны ичинде ол кёб болады, хайырлы болады. Ётелле джылла, биринчини толуйду ёзен тюеледен. Ол бирини толуйду уллу ёзен малладан. Ючюнчюню толуйду бу ёзен къойдан. Миллионерле болалла. Миллетлеринде, эллеринде. Заман ётеди. Юйленнген да этелле, сабийле да, туудукъла да, хар нелери да аламат. Аллаху Тагъала ийген этеди мёлекни биринчиге, ол проказасы болгъаннга, мёлекни ийген этеди адам сыфатда проказа бла ауруп тургъан. Сора барады да ол адамгъа айтхан этеди: «Ай, адам, былай да былай джолоучума, немем джокъ, олум джокъ, меннге бир тюе берсенг, юйюме джетерге, неда бир рысхы, юйюме джетерге, ахлума джетерге, джолоучума, меннге бир болуш», — дейди. «Огъай, амалым джокъду», — дейди. Ёзени бар тюеледен. «Огъай, амалым джокъду, разы бол», — дейди. Ол сагъатда айтхан этеди: «А сен къачан эсе да менича ауруу бла ауруп, не рысхынг, не малынг, не юйюнг, не сабийинг джокъ, аллай халынг бар шо эди», — дейди. Ол адам не айтады? «Эй, адам, — дейди, — кесими кючюм бла ма бу затны этген этгенме, — дейди. — Ишлеген этгенме, заманымы джойгъан этгенме, къарыууму джойгъан этгенме, дуния бла бир немем барды, — дейди, — мени джоюмум барды, — дейди. — Кеп былайдан», — дейди. Сора ол мёлек адам сыфатда айтхан этеди: «Мен Аллахдан тилейме, Аллах сени болгъан халынга къайтарсын», — деп. Ол адам ызына аурууу да къайтхан этеди, рысхысы да ёлген этеди, къуругъан этеди. Экинчиге барады. Ай, тюкю джокъ, джугъу джокъ, ол бир кеси къаллай ауруу бла ауруп тургъан эсе, ма ол халда барады. Нек, башха адамны ауругъанын унутургъа болур адам, ну кеси джашауну джартысын ауруп тургъан аурууну унутуп къоймайды да. Ол кеси не ауругъан бла ауругъан эсе, аны ол сыфатда баргъан этеди. Ол сыфатда барады да, джолоучу эм, ауруп, инджилип, меннге юйюме джетерча бир кесек рысхы, дейди. «Джокъду, разы бол, амалым джокъду», — дейди. Сора айтхан этеди да: «Сен къачан эсе да былай ауруп, не юйдегинг джокъ, не сабийинг джокъ, не рысхынг джокъ, Аллах сеннге саулугъунг да къайтарып, рысхы да бермегенмеди?» — дейди. «Эй, эшитемисе, аллай зат болмагъан, кесими кючюм бла этгенме, — дейди. — Ма бу ёзен малладан толуп тургъан, барын кесими кючюм бла этгенме», — дейди. А бу санагъан этеди кесине ол бу джоюмларын. Айтхан этеди: «Сен айтхан керти эсе, мен Аллахдан тилейме, Аллах сени, сен айтхан ётюрюк эсе, мен Аллахдан тилейме, Аллах сени къайтарсын болгъан халынга», — деп. Аурууу да ызына къайтады, рысхысы да къуругъан этеди. Ючюнчюге барады, къойланы иесине барады. Сокъур болуп, сокъур халда мёлек, адам сыфатын алып, сокъур халда баргъан этеди. «Эй, адам, — дейди, — былай да былай сокъурма, джолоучума, юзюлгенди, рысхым джокъ юйюме джетерге, меннге бир амал-хисап, болушлукъ керек эди», — дейди. Ол сагъатда айтхан этеди: «Уаллахи, мен да сенича болгъан эм, — дейди. — Мен да сокъур эм, — дейди. — Аллах субханаху уа тагъала меннге къайтаргъан эди кёзлерими да, — дейди. — Мен кёрген да этген эм. Ма бу ёзен бла бир рысхыны да бергенди Аллаху Тагъала меннге кесини нигъматы бла, ашхылыгъы бла. Ма къарайса, кёресе, не затны сюе эсенг, аны ал, ма бу ёзенде болгъан рысхы бары сеникиди. Мен разыма, ма муну ал, эй адам», — дейди. Ол сагъатда ол мёлек айтады: «Хакъ керти болуп, мен Аллахны келечиси эм, мёлек эм, Аллах сынамакъча ийген эди мени сизге», — деп. Ол бир экиси ётюрюк айтдыла: «Сен хакъны айтдынг. Аллах сени берекетинги кёп этсин, ёмюрюнгю узакъ этсин, сабийлерингде берекетинг кёп болсун», — деп, тилек тилеп кетген этеди. Унутхан этебиз къарыу да, кюч да Аллахдан болгъанын. Унутхан этебиз хар кюн сайын ашагъан гырджыныбыз, этген рысхыбыз Аллах, не акъыллылыгъынг, огъай, сен бир кесек акъыллыракъ, сеннге ол акъылны Аллах берген. Бир кесек тирлигинг бар эсе юсюнгде, Аллах берген, тамбла алгъан этерикди. Ненча тири, ненча тири къуругъанды, ненча тири ауушханды, джетелмей муратына. Ол тирлигинги да, акъылынгы да, кёзюнгю да Аллах береди. Ол Аллах бергенден бир кесекчикни чыгъар, дейди Аллаху Тагъала. اللهم أرنا الحق حقا وأرنا الباطل باطلا. اللهم ألف بين قلوبنا وقلوب المؤمنين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. أقول قولي هذا لي ولكم وأستغفر الله إنه هو التواب الرحيم. وأنت أخي في الله، أقم الصلاة.